Další vyšetrovací tým opět v akci. Musela stát někde tu, keď do ní narazil. Na to, aké je počasí, je trochu slabo oblečená, nie? Ona se tak oblikala, keď si išla na žúr. To znamená, že v ten večer zrejme išla někam na žúr. Nevíte s kým, alebo kam? Bol to jej zákazník. Prvé oddelenie. Dnes o 18.55 na VAUK.